Good morning, may dayag na aga. Ang gina-shoutout ko lang dyan gali sa mga taga Negros kag taga Lilo. Ay, abi unta tenyo rin nga sabtanay sa Facebook. Daw kraw ay na lang tawon nga girinaway kamo. Kamo lang man nga mga pariyo nga Ilonggo gay rinaway patinyo. Sunda kami nga tagantikir gya kay ura ta na tamang girinaway. Hala lang tamon dya ka ang TikTok na TikTok lang kamo. Ano ra nga Facebook sinabtanay kamo. Ang ura kamo naga hugpong pareho lang ta nga taga Western Visayas giranaway paton. Bisa may makita ka sa Facebook nga nagasabtanay ang taga Negros kag taga Iloilo nga kung gwapa kamo, gwapa man mas gwapa ang taga Negros. Kung gwapo kamo, mas gwapo taga Iloilo. Ay, ura ras pagpugwapo kung dutlan ka COVID. Dutlan ka gani COVID, ati sa kami karon kamo dason kamo ang inyong agto. Sundabla kami ng tagantiki nga ura tamang pabugal nga bisa may kanta nga probinsyana gwapa. Ura ta tamang pabugal nga gwapa-gwapo kami. Kung ang inyong yaw-yawanay sa Facebook nga ra nagbulig kamo sa inyong isig katawo nga nagakinanglan dyan, miyad pa ang nagasabat-sabat bara sa Facebook ra palibutar dyan ra sa inyong barangay ra kag pangayuon ka bugas. Hindi gani dyan sa kay magtuto kay mayor ay kay mayor ninyo kag mag ngayo tok bugas kag tana mismo nagtagsa nga kinanglan. Hindi nga hala kamo sinabdanay dyan nga hey maan kraw ay lang tawon. Sundabla kami ng tagantiki nga nagahugpong kami nag-unite kun sa English nan ay kaysa nit magmaano English unite lang man anta buligay bala para si kamayad kang aton banwag pungsod. Hindi nga hala ka mo kasi nabtanay sa Facebook abi nyo nami ra lang tawon ano ang balo na kang iba nga taga region bay nga ay ang yung mga Ilonggo doon sa Visayas nag irinaway. Ura tinyo pagsunod yas tagantiki nga nagugpong kami mo, gabulig kami. Karon na sobra nyo sabtanay ra, madamay pa karon karang mga kung mag sabat rin abing iba mag ano rin tanda, mag-intra rin. Pasi sobra nyo kaaway. Ang mayor Bacolod kag mayor kang Iloilo nagsabtanay man sa Facebook. Ay kraw ay na lang tawon ra. Kraw ay tanara sa imahe kang inyong probinsya. Inyong syudad. Kung nagtag mo kara, bulig ka mo dyan sa tanod kag mag-duty yan sa binit karsada. Ha? Manglagas to ka mga wala ka patis lockdown. Wala ka patis quarantine. Hindi gani bulig ka mo to sa mga frontliners. Hindi nga magsinabdanay ka mo. Ay. Amon jaga may COVID rin kita dyan sa may Pilipinas. Sa atin nga pungsod, amo pa inyong away. Shout out yan ha. Tama rin ng away. Kay Kraw Island tawon. Sunda lang kami tagantiki lang mayad. Wala ta na tamang ginaway. May surman kag norte ng tiki pero natawag nga hugpong-hugpong kita na taman. Unite ba lang nga ginatawag. Shout out yan ha. Untat-untate nyo rin ra. Kay basi dektan mo COVID ati diretso ko mo to patio ka dao tubyas purnyer sa kami karon kamo doson. Ha? Untat-untatir na. Tama rin. Shout out lang diyan ha.